Tu appelles ça une relation, mais on dirait plutôt un projet en solo. Tu planifies, tu ajustes, tu attends, tu comprends, tu laisses passer, pendant que l'autre se contente d'exister. Et encore, existir, c'est déjà trop d'efforts, apparemment. Tu essaies tellement que tu fais maintenant partie du décor, toujours disponible, toujours compréhensif, toujours tout va bien, même quand clairement ce n'est pas le cas. Tu fais tellement d'efforts que, si un jour tu arrêtais, ça semblerait bizarre. Parce que l'effort à sens unique est devenu une preuve d'amour. La fatigue est devenue de la maturité. Le silence est devenu de la paix. Et toi, là, en sueur, émotionnellement, à faire semblant que tout est équilibré, pendant que tu jongles avec des attentes qui ne sont même pas les tiennes. Drôle, non? Toi qui ris de ça maintenant, avec ce petit rire nerveux. Parce qu'au fond, tu le sais, tu ne veux juste pas encore admettre que trop essayer, c'est aussi un signe. Et ce n'est pas un joli signe. Et là, tu commences à négocier avec toi-même. Tu réponds vite pour ne pas paraître froid. Tu attends des heures pour ne pas paraître en demande. Tu envoies un message simple, puis un autre pour expliquer le message simple. Tu ajustes l'horaire, tu ajustes l'humeur, tu ajustes les attentes. Tu proposes quelque chose et tu précises déjà que si l'autre annule, ce n'est pas grave. Pas grave du tout. Tu deviens expert à lire entre des lignes invisibles. On se reparle plus tard devient une promesse. Et quand il n'y a rien, tu inventes. Tu défends les absences comme si c'était des qualités. Tu justifies le désintérêt par une période compliquée. Tu ris de toi-même en disant que les relations, c'est comme ça. Bien sûr que oui. Comme ça. L'un essaie, l'autre vit. Toi, tu portes la conversation, l'ambiance, les projets. Et tu trouves encore ça normal. Parce que quand un seul fait des efforts, l'absurde devient une habitude. Et l'habitude devient une blague interne. Que toi, seul comprends. Et là, quelque chose commence à devenir étrange. L'effort ne paraît plus beau. Ça ressemble à une habitude, à une dépendance. Tu réalises que tu n'essaies plus parce que tu y crois. Tu essaies parce que tu as trop essayé pour t'arrêter. L'effort devient une identité. Si tu ne fais plus d'efforts, qui es-tu encore là-dedans? Drôle comme essayer devient une excuse pour ne pas affronter l'évidence. Parce que pendant que tu t'investis, l'autre s'habitue. Pendant que tu t'expliques, l'autre s'économise. Et personne n'a besoin de demander quoi que ce soit. Ça fonctionne tout seul. Silencieusement. Le problème, ce n'est pas de se fatiguer. C'est de réaliser que la fatigue n'existe que d'un côté. Alors le rire disparaît un peu. Parce que ce n'est pas une histoire d'amour, c'est une histoire de maintenance. Maintenir quelque chose qui ne réagit pas, maintenir quelqu'un qui ne bouge pas, et s'en rendre compte fait moins mal que continuer à faire semblant de ne pas l'avoir vu. Et cette scène reste là, silencieuse, dans ta tête. Toi d'un côté à faire des efforts, de l'autre, quelqu'un de bien trop à l'aise pour s'en rendre compte. Il n'y a pas de méchant, pas de discours, juste ce déséquilibre élégant qui paraît normal, jusqu'à l'épuisement. Et ce qui est étrange, c'est que si tu t'arrêtes aujourd'hui, personne ne tombe. Toi seul ressens le manque. Peut-être que c'est le signe le plus clair, parce que le vrai effort se partage en général. Le reste, c'est une habitude, bien répétée. Et toi, tu es encore là, à essayer de ne pas y penser, mais en y pensant quand même. À te demander si l'effort, c'est encore de l'amour, ou simplement la peur de lâcher quelque chose qui a déjà demandé trop d'efforts pour être construit.